Terus nggak kena gitu. Kok nggak batuk le? Terus nggak kena gitu. Baiklah para pemirsa yang sedang menonton tayangan kami, kali ini saya akan memberikan suatu tip buat anak-anak kita, balita tentunya, dewasa juga tidak apa-apa, yang biasanya terkena penyakit batuk. Iya, terkena penyakit batuk. Nah, tip ini saya mendengarkan langsung dari orang-orang tua dahulu. Nah, jika anak kita rewel, batuk, beliaunya itu bilang tidak usah menggunakan obat-obat yang mengandung kimia seperti itu, berbahan-bahan kimia. Cukup kita ambil kapur, ya, kapur gamping, kapur yang biasa digunakan kalau untuk di desa-desa itu pembangunan. Nanti kita akan ambil, terus sama jeruk. Kita taruh di sini. Setelah itu nanti kita oleskan di leher anak kita. Yuk kita coba dulu untuk ngambil. Nah, ini dia para pemirsa. Saya sudah mau mengambil kapur ini ya. Kapur ini jangan terlalu banyak, sedikit saja. Ini kapur-kapur sisa-sisa dari bangunan. Nah, coba taruh di sini sedikit saja, Nah, taruh di sini sudah, ya. Ini kapurnya. Tinggal kita ambil jeruk. Ya, kita ambil jeruk, nanti dioleskan. Nah, ini dia. Nah, ini dia para pemirsa, jeruknya sudah saya dapatkan. Ini jeruk, nah, terus ini kapurnya, ya. Habis ini jeruknya ini akan saya potong, airnya akan saya masukkan di dalam sini. Nah, begini, ya. Ya, seperti ini. Dipotong. Ya, seperti ini. Dipotong lalu diperaskan ke dalam wadahnya ini. Nah, ini yang sakit di sini dilihat ini yang sakit. Ini namanya Mas Ayub, batuk-batuk. Nah, semuanya Mi. Sudah cukup. Nah, dioleskan ada. Loh, ayo. Kita paksa on demi. Tahu apa wis, jangan wis. Nah, itu batuknya itu kalau malam. Sudah. Sudah. Yang banyak Mi. Jangan. Mi, yang banyak Mi. Banyak. Yang banyak Mi. Itu di lehernya itu. Di lehernya sudah ada kapurnya, sudah banyak. Itu diusapkan. Dulu kata mbahnya, obat ini kapur sama jeruk ini sama orang tua kita dulu digunakan sebagai obat untuk menyembuhkan penyakit batuk. Ya, sudah ya. Alhamdulillah, setelah menggunakan ramuan racikan tradisi kuno ini, anak saya oleh Allah diberi kesembuhan dan sudah tidak rewel, batuknya sudah mereda.
Dan terima kasih telah menyaksikan video kami. Jangan lupa bantu kami untuk like, subscribe, dan komen di kolom di bawah komentar, dan mendukung kami agar dapat membuat konten-konten yang menarik bagi para pemirsa, sehingga kami dapat memberikan manfaat yang terbaik bagi sesama. Sudah, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.